magre-racing rito. Ganyan. Grabe katuktok na bundok. Hello guys. Sana, my cousin. Asay. Asay group. Anak. Diretso. Yan. Tapos hala. Hanggang sa kabila. Ayan. Magre-racing. Dito sa may tuktok ng bundok. Nice tayo ang view daw. Kamang-kamang, bye. Let's go. Let's go. Ay, napaka. Ay, Ginoo ko. Tignan mo, mukamang ko, ay. Kaya, kakamang na isa. Oh my gosh! Kada pakatuktok na bundok, guys. Budka Kapilis. Ay, nahirapan tayo magambog dito para usos. Ay, hindi ko. Kumbati, guys. Ayun, kakamang-kamang. Ay, napaka-bundok. Grabe, guys. Sige. Oh. Napakatuktok, guys. 6 in the morning. Sige, mauna ka. Oh. Ala, sige. Ako lang naiwan rito sa may gitna. Here at the top of the mountain, Bud Kapilis. Oh my God. Doon ang racing rin. Baba rito sila. Magre-racing ang dito. Ayan. Dito baba. Kabila. Tabok sa kabila. Tapos doon magre-racing sila. Ang dami. Yan. Are sa kabila rin. Ayan. Dito. Oh, napa na. Nandiyan po do. Atbang. Tabok rin rito. Yan lagi. Oh, dala, warna. Butang.
Kupir, utok. Ay, ano mamatay. Kay, ani ko ay kay papi. Ito. Ambog na naman guys. Pakyat at paambog. Hoy, wa man koy agianan anak. Wa man koy agianan anak. Pababa na naman. Pababa. Hop. Pataas oh, pababa na naman. Oh my gosh. Doon rin oh.